Kadagiti agsalsaludsod no kasano tinapasamak, laket istorya ag tapno to be fair ken tapno nasaysaya at dayjay pagbala-bala tayo no kasano tinapasamak. Good evening. Siyak payla daytoy hanak payla nga alalya. Nasakit paylaeng nya makari naak paylaeng. Kami sa pagyaman ti kadda tayo tatta nangkangrunaan na ti piyesta niya po Santa Maria kay iraman tayo mat ti sagot ti biag, baro abiyag. Kadagiti agsalsaludsod no kasano tinapasamak, laket istorya ag tapno to be fair ken tapno nasaysaya at dayjay pagbala-bala tayo no kasano tinapasamak. Jak amo no mamati kayo di pagsasao nga agparparik na. Nagparparik na dayjay nga napasamak. That week, day nga week, tunggal rumuarak, tanakabulsa lata ti Santo Rosario. Nagrosaryo ak every morning ken iti every night ito'y dayto nga ground. Nagsukatak, mapukaw di Rosario, dayjay may sa ti alaek. Into man nagsukatakon, mapukaw di Rosario, dayto man may sa ti alaek. Naulit-ulit dayta nga kanayon ko aberberukan ti Santo Rosario. Kadya ka muna apay nga kasano nga napasamak amin dayjay. Kagaputa Biyernes awan ti schedule, gaputa na bayag nga jak nga nagpalpaling ata, oray mo lang nga ngumaton sa amin nga ngumaton. Nakmamo makiayayam ko naknapanak na kay ayam di manggar. Ngam dayta nga bigat, pinabarak dayjay lugan ti parokya di Dimax. Pimuduten. Di kan bigla nga nalagip ko ay haan ibagak tulatan nga mapandagi basura. Dayjay Rosario at dayjay ayan ti side ti driver. Jilugan ti nga puraw ti apang ko innala. Napanak nagayayam na katugims kami. Nabannog. Tanabayagak nga nagayayam. Napanak naturog di balay. Nga madda naka-schedule nga dinner ti Makusi family. Ta pinunpon ko ti tatangda. Idi 7. Wanta ha adi schedule di padi da Jesibilia. Kung may kanto maki-dinner ko na da. Wan na ay mapanak. Dahil naturog ak iji balay. Panak nagpakanti manok. Idi pumanaw akon. Kaslang buti nga nag-drive. Mabuteng diri na nag-drive. Kasla jak kayat nag-drive. Kadagaya ka nakakaglut-luto dati si dadadjay. Namintlok ka nga sinaludsod, inya lut-lutuan nyo, nagunag ti ikan. Inulit-ulit nagunag ti ikan. Ngam di may nga ka anak nga medyo makalkalbo, ti panagkitak kanya na nagpuskol di buok na. Sabsabali di jay panagkitak kanya na. I don't know na niya di jay. Kanamintlok mga imbaga numnumuta mapanak ijagabor awam pay kadwak. Ang driver akagawid mo na pamilyado mat. Namintlok nga na imbaga nga subli-subli mapanak ijagabor awam pay mangi-drive kanyak. Dayay ngam kasla mabuti nga nag-drive. And then napanag yan ti pamilya isimsimpak dilugan tapno mas safe no agawid ak dagijay ti pampanunutek jak ammo no apay. Kagapota jak magkayat ti kwan wano minom kami basit agsyat kami basit ngam ti minubrak mudto day tay nagkirogan nyo ti sapsap huriket tamangan tayo nangan kami. Isat mi met sagga basit. I know myself met no ag-drive back nga kayak wano saan. Story idi kwan sinursurot dak napasado kapitan ken dagiti dadduma idi nakadanong kamji ili ta imbagak agawid dak iji ubog. Okay akon kunak agsubli kayon. Diya mo nagawid ijay, nagpakasjayak. So dayjay, nag-blurred diyan ti Santa Lucia Hospitalen. Blurred ti panagkita kong tagtudtudo. Jay la wiper kin windshield nga agted ti tudo. Ti makitkitak. Kakaasi kamang tantan au jay dalan. Kayat ko ti agimbahada. Takakayat ko ti agsardeng. Tadya makita pulos. Dayjay kayat ko ti agsardeng. Idi madlaw ko, adda ak maiji bangir nga aging bahada, ni madi aday ti ayang ko. Hang ko nakita di sumungad, agpakas jayak, tapanak ijay linyak, tauray aging bahada ako, naglawagan, dagtama di jilugan, diyan nakita na nalpaaken. All the rest of the story, diyak amuno niya tinapasamak. Idi kwan, nakaungarak, riniknak, okay, jay rescue, imbagak na niya teramiden na, dati ti cellphone ko, alaam tibag ko, tawagam dagito yung matawagan nga tattao. Kasla, kwan, jak amuno kasano tinapasamak. Ken thank you kada kay amin nga nang ipakita ti concern kin niya tinapasamak na.
Idi Santa Lucia District Hospital in X-rayda. Awam mati kasi na po Diyos awan minor injuries gurad titumang kinday toy tinaala. With that kind of impact ko makon imaginem ka ore dagiti adu timawag nga nagado anghel mo kunada ta apaya handa ma-imagine nga si bibiyagak. Siyak pala daytoy ni hanak pay natay. Kaya di Santa Lucia District Hospital in X-rayda, apay nagdakkel mo tapuso na enlargement of the heart. And the BP, blood pressure, 90/60. Kung na Mayor Joseph ken Engineer Haramilya nga kwa, itarayo la di dakdakelan baka no ma-stroke datahan yung ibagbaga. Tama nga kasi di normal nga BP, kasi intaray dak, nga madda na sakit dito, di dyan nagkuhan di seatbelt. Kaya din intaray dak, kasi na po Diyos, dadak ejay metro biganan, hamang nga di disgrasya ti agagasan da, di mo enlargement of the heart, da iti diet mo, hangkamang mangan ti addasin na, hangkamang prutas, kung hadamatan ka, matayak lang, or ti kunakon ka, di mo enlargement of the heart, di cardiologist mo, thank you to Dr. Agdamag mo, di mo ti concern mo, hamang nga di na hospital. Thank you, napasamak di hindi ko adagtawagan. Ado dagiti tao nga concern. Ado ti realization ko, no natayak. Kas ano no natayak? Timawag diya kasinsin ko nga engineer ko na nag-video call kami. Ni apay nagwapo kami insan. Anak pagkatawaan ta nasakit dati baro kong nagkatawa ako. Iti unos ti panagbiag ko 50 years tatak lamang data nga nagwapo ak tata. Imbag ka ta na disgrasya tadda nang ibaga nga gwapo ak. Apay nagwapo kami insan ang nakapagkatawaan ko nakta nasakit. Haan ati ko nak nadadael taro pam ay apo awan garud pa kadadaelan nan. Iso nga ura ninyar aramidam awanen. Kadare sa adiyay ado ti dagitay concern. Anya ti realization ko idi ko agkid kedemak agrosaryo akmanen. Nagado ti panunot ko anya nga tanon natayak. Kasano nga tanon natayak? Deja ti aldaw na deja naggapuak di banggar nagsarde nga kay Sudipon ada tumawtawag nga group ni nagbalin nga antik follower tay laeng hangko ammo ngam antimet la ti padi from Pangasinan nga badya US tumawtawag taday dinakita na di adoration tayo kayat da di grupo da anti Erlinda tinagan na di grupo da kayat da gidonar ti monstrance ken vessels tayo ta hanggar maibagay deja na pintas kadaanan inaunan sapay ngam dati kalakayan mga acolyte deja monstransyo batit nga maibagay katumaw tawag dadat day so ti pampanunutak no natayak kasano nga monstrans dan kasano nga parokya nga panawak no natayak kasano dagiti seminarista nga agrub-rubat pay laeng nga maitulod no Domingo ijay bagyo sino mang pabasa kanya dan kasano dagiti agwali-wali nga tagaw mi di Salcedon nga kasano balbalakan mi nga masukatan. Kasano dagiti gimong nga pakaiwaragawagan na. Nagado nga mapanunot. Dagiti nga badok kasano dagiti inted dala dato di umayak ito eh. Labyrinto family. Jak pay na usar tata isong inusar ko tata. Kasano nga ruden dagiti nga mapanawan. Nagado dagiti panunot ko nga agtartaray. No natayak kas jagayam timpak na timatay. So nga do daduma agbalin anya rumward agsublida mga tanga umay mangal aliyata adu dagitay sanikwada nga ham mga sanikwa di mapanak aw mapampanunota iso ti kong kunak kasano nga tanong natayak. Anya nga dagitay plano nga nakadado. Anya dagitay kayat nga aramiden nga nakadado. Split seconds lagayam ka awangkan. Nagkwa di jeri na nga daytay kasla agluluag din namin sa dyan, ti hospital nga apay kas lagayam ti biyag tayo. Kas lagayam ti the value of life kunana day jay. Kay so day yan kung kunak nagadado di pampanunutag kasano dagiti masapol nga aramidan. Kasano dagiti maulila nga manok ko jayan kung kunak pay laeng mga iramraman at adang arud manok kumat. Hindi nang sapay manganan. And then kasi na po Diyos agawid kanto na po kunan ni thanks to Dr. Tagorda, tayo so in charge kanya. Mabalim mo agawid apo, tumarimla dagitoy. Nagawid ak, kigtot dagitoy tricycle driver, parang walang nangyari, father, kunada pala. Nakigtot, ore siya ka nakigtot, hindi umay sumangpetak, umayak, nagkararag. Thank you Lord. Di karkanayong kung karkararagan, said Joseph, our faithful protector and provider, pray for us and provide.
for us. Our Lady of the Way ni Apo Santa Maria. Idi kagyayan, agpalpalaing mayat, ado ti kumumusta, ado ti mayat. Idi makariingak di bigat kalman, narigat ko maigaraw, kasla nasakit, na maikotik ng kasla unusual di jay garaw na. Dito imak. Ta in-x-ray mo ni Dr. Cadasio, dito ni Dr. Manny, in Dr. Gigi. So damat timang monitor tata, ket sabsabali di sakit na. Nakita gila dawan ni po Santa Maria nga naggapo di Mexico, di Guadalupe, pangkiinya pros, apo agasamon, ado ti ubraag, ado ti planok nga aramiden, kasla sabsabali di ri nana, ngam nagtugawak, nagsangsangit, nagbaliw di sa ludsod, haanen nga no apay nga natayak, ti sa ludsoden, apay nga nagbiagak, nagbaliwon no apay nga nagbiagak ti sa ludsod. 50 years old akon. Tattaklakas la ka, nari na ti kapatid ti biyag. Tattakla nakita ti meaning ti biyag ko. So ti kunak ka, apaya, anya ti kayat na nga ipaaramid kanyak. Apay nga binyagnak. Niyit ti saludsud. Apay nga daak. Anyway, kung natin daduma, adupay ti mission mo, apo, I don't know na inya dahi nga mission. Nung tila realization ko, iti unos ti panagbiag ko, iti kinapadik, so far, ado ti panubok, ado ti pagkabasulan. Nung I enjoy my priesthood, through the protection of the Mama Mary, ta talaga mga isumot ti number 1 nga mang salsalaknib kanya, ado ti pagkapsutan. Nung tatak lang na-realize 50 years old kon, meaning ti biyag, nga awan tayo magayam. Anya ti isurom tatanga sumaruno, kinapakumbaba, awan ti kukwa tayo. You know that, Carl, amoyo da nga lugan, dakay nga tanga daduma. That was a gift. Regalo dayay. Hangko ginatang. Inted agbuybuya nga gayam tayo. Anaragsak diri nak ngam I don't claim nga kukwak hangko nagbannugan. I'm ready, nakanayong ko ibagbaga, no alaen da daytoy lugan, hangko kukwa ready ak nga mangited. Tahang ko nga pulos nga mabaling nga ikarit nga kukwak, hangko mabaling nga ikarit nga nagbanno, hangko mabaling nga itangsit. Kuno alaen na ko na ready ak nga mangited, sa bali mo ti panangala na, nagsakit pa ilaeng mo. I don't know na amudan tadya makontak dayjay nangiregalo dayjay nga lugan. Kay so dayjay ti kung kunak, awang magayam maala tayo. Anya ti sumaruno nga isuro tayo, anya ti sumaruno nga ibaga tayo. Kinapakumbabala ko awan serserbi tayo. Awan ti mabalin tayo. Agsubsubli tayo bagbaga tayo nga isuna ko maamin ti maidaydayaw. Isuna ko maamin. No aramid na dahi ti para kanyak ng panubok nga kadakkelan. Nakaridi aklata mga mangawat no anya ti kayat nga sumaruno nga ited. No inted na dito nga second life, mga second life, tadagi tayo makamamukan niya, kunana ka, haan nga natay data, ta siyam tibiyag na, kunada pa'y laeng, awang pa'y ganas, mga makangagalan. No, ibaga na nga second life day, jay. Thanks be to, agyaman na kanya, na no, inya mission kanya na I'm ready. Nga uray pa'y no, kunak nga roden ki even my gifts, dagiti regalo na kanya, as a priest, as a person, as a human being, no para kanya na, uray no alaen na. So di jati bagbaga na idi, but I'm willing, I'm si papakumbabaak nga mangi daton lat tatibiyag ko. Ikararaganda kami, ikararaganda. Thank you kadagiti support tayo. Mapantayo ti ibanghelyo. Anya ti piyesta tayo tata. Nga po Santa Maria, naiuli sa dilangit as ibabagikan si kakararwa. May sa kadagiti for privileges nga addakin ni Apo Santa Maria nga awan ti sabali nga tao. Dahil ti pampanunutok idi, no pimusayak, makapanak nga tamot iti ama. Makitak nga tati ni Apo Jesus iti rupan-rupa. Makitak nga tani Apo Santa Maria iti rupan-rupa. Di jati nagdakkala sa ludsod. Tahaan nga gaputa padi ka na ko automatic nga napangkajilangitan haan Hagaputa religyoso ka na ko automatic nga napangkajilangitan haan Aguray tayo pay ati mano nga dekada nga mangdalo tapno madalusan di kina managbasol tayo kadi jati salsaludsud no pimusayak mapanak nga ta anya dagiti privileges ni Apo Santa Maria umuna Immaculada Concepcion na yanak isuna ijay pay laeng tiyan ni inanan na ilaksiden iti basol
Iso nga nadalos, tahanga mabalin nga ti pagnaan ti ina, ti mangisalakan ni Apo Jesus, nagnaan ti basol. Iso nga ni Apo Santa Maria, na i-preparen iya si kugpailaeng ni Ana, nailaksiden iti basol. Iso nga Immaculada Concepcion. Maikadwa niya ti pribilehiyo na perpetual virginity. Haan nga mabalin nga panunutan ti tao, nga ti may nga birhen, agsikog. Dahito ti kabubuteng nga takilen dagiti dadduma nga ti birhen, kasano nga agsikog ti birhen, ti pagibasaranda, iti naindagaan, ti physical, iti physiological, ti pangibasaranda, ngam ti pamati sa bali nga pagsasaritaan. Nainyanak na nga rin tinangisalakan, dinagdagan na di na birhen na, iso dayay. Maikaloan niya ti pribilehiyo niya po Santa Maria nga naawat na, Mother of God, Theotokos. I and the Father is one ko na, aruan ko na ni Apo Jesus, siyakin ti ama may maysa. Kano ti Diyos ka ama, Diyosak. Iso nga ni Apo Santa Maria automatic, by law of ti kwatayon, ina ti Diyos, maawagan ti ina ti Diyos. Pribilehiyo nga maikalo. Iso nga kunana nga ina ni Jesus, di kan kantaan tayo, Mother of God. Ti ay maudi nga pribilehiyo nga da kanya na assumption na iyuli sa dilangit as ibabagikan si kakararwa. Gapo di pan nakausar ti bagina, ken gapo di kinadalos na. Isu daytoy piyesta tayo tata, asunta, assumption, pan nakayuli sa dilangit, adu dagitay tao, adu dagitay sa santo tayo, nga haan nga grunaw, apaya, ingkarkarigatan dati nagbiag anadalos, iti unos ti panagbiag da. Kani Apo Santa Maria na iuli, haan na nga power, special privilege. Hantay mabasa di Biblia dahi, haan nga pulos ngam no sika ti anak na niya aramidem nga rod ken ni inam. Kaday ti pribilehiyo ni Apo Santa Maria. Kasalsalod sudak launa yan, aging gana tata, no siya ko bamat, no pimusayak deta nga gundaway, makitak nga tat ni Apo Diyos iti rupan-rupa. Tatangatan wano, gaputi kinakapsot ko kaagurayak pa iti mano nga century. Di mo ati mabalintay nga pagpampanutan tatapyastana, adda ka din yun na ununag nga pamati, nga mapantayo magkengkwana. Oray padi ka, haan nga garanti di kinapadi. Di puso, kinukas anong nga ayatan dagiti tattao, di ti garanti nga mapangka. Oray agserserbi ka. Oray lektor, na ako lahat, anyaman ti obligasyon mo ti simbaan ka, religyoso ka, oray para kararag ka. No awan tinaunag nga pamati, kada dyan unag nga pamati, iso mangiduron, di puso nga agserbi ka dagiti tattao, narigat tayo nga magunod, mabayag. Katataan niya, timan napintas nga matulad tayo kini Apo Santa Maria, apay nga nagunod na daytoy. Narigat nga aramiden, nga mabalin nga aramiden, anayay, agbiag asidadalos, nakapsot tayo. Amin tayo, awan ti excuse. Nga mabalin tayo, ti agarkarigatan, ti agbiag anadalos. Mabalin tayo ti karigatan, nga agbalin nga pure kaslakin ni Apo Santa Maria. Kano may karigatan tayo dito, uray nakapsot tayo sa bagay at dagamin agsaltag ti gamin pagsaltagan ti pamati tayo ko, uray pa no nakapsot tayo, uray managbasol tayo, at dalat ta kinaman ang nga si ti Diyos, nga agor uray kada tayo. Kalaglagipan tayo, no ti ina tayo, no iso na ti ina tayo, apay nasakit at nakem na nga may sakada tayo ke mapukaw, nasakit at nakem na nga may sakada tayo ke maawan iti imatang ti Diyos, iso nga napigsa ti panangibabaet na. I believe when because of that airbags, dayay di pa nakadisgrasya, seatbelt, when na isalakanak, ngam I believe the shield, dayay protection ni Mama Mary nga nang nangaramad dayjay. Ang mamati ak dayjay panang salukob na kanyak iti dayjay nga incident iti panagbiag. Mamati ak launay, tada madagiti gagayam ko nga tumawag, apo nagado nga anghel tinangisalakang kingka. I don't know. Ngam dayjay nga tamet, uray managbasol ka pa na, uray nakapsot ka pa na, uray ado ti pagkurkurangan ka pa na, ngam no agkamang ka kini Apo Santa Maria, salukuban na ka. Aywanan na kaiso nga rod ti ina tayo. Sinno kada kayo nga ina, uray no kunayo nga adalukluko na taanak yo, no mararaw nga agkamang kada kayo, awan makaiturad nga mang panaw, awan makaiturad nga mang baybay ati inay anak na kada kayo. Malaksid mo tin ano pasurot na kay ni satanasen ag iso kaya yo nga baybay anta anak yo ngamnuhaan, kas di mat ano ina tayo, iso nga rod nga napintas nga agkamang lataking kuana.
Nalagkikin nararag tayo kakabsat, dawatan tayo ti proteksyon, panangibabat niya po Santa Maria nga ina tayo. Sapay kumatay amin nga kanito ti panagbiag tayo, agkamang tayo kengkuana, sinanama tayo, at dalat ta agad kadwa tayo.